Voilà, akka tettwalim ihi, tiḥdayin-agi, neɣ tiyawin-agi n lbaraka si Tizi Uzzu, ma d aneggaru-agi d-twalam, isem-is Smaɛil Cbili, c'est un étudiant en sixième année médecine, s'il vous plaît, un jeune de 24 ans, un surdoué. Wagi wwin-t le 29 septembre, waqila 27 septembre, di Alger. Iruḥ ad imarci, ay atmaten, yerra le drapeau n Lezzayer akkagi, c'est-à-dire sur ses épaules, yerna une écharpe, le drapeau imaziɣen, une écharpe, akka acku akkagi, drapeau imaziɣen meḥsub, mačči drapeau-agi, wigad-agi n le MAK swayes i bɣan meḥsub ad sugden neɣ ad ceɛyen times nniḍen, c'est-à-dire ad syin ad tt-manipulin. Donc, wwin-t ar ass-agi atmaten ur ad serrḥen, un brillant étudiant en sixième année médecine, s'il vous plaît. Voilà. Ce qui a attiré mon attention, atmaten, c'est son nom de famille. Il s'appelle Chbili. Chbili, tout simplement, d mmi-s xalti. Je le savais pas. J'étais choqué, mais ouais, voilà. Tiɣilt Meḥmud, donc, ad s-nini, parce qu'on parle toujours de Karim Tabbou, de Lexḍar Bourgaɛa, Fodil Boumala, des gens qui sont exposés, qui sont connus, mais les jeunes étudiants, mais i iruḥen di voter, on parle pas d'eux. D'accord ? Tura dduɣ ɣer lḥakem Suleyman. Wayeḍ, nitni sɛan wigad i sen-ittmeddiḥen. Adabu-yagi s-qqareɣ wigad-agi muqan lḥirak-agi neɣ acu. Sɛan wigad i sen-ittmeddiḥen, i sen-ittɣennin. I keččini, ay adra, ur tezmireḍ ad txedmeḍ yiwet tezlit akkagi ara iɛeǧben Ḥakem Suleyman, seg wayeg zemren agdud ad ibeddi tikti, ad yuɣal ad ivuṭi ɣef Ḥakem Suleyman, ad k-rreɣ d aneɣlaf, ad k-rreɣ ministre de la culture. Yella win yettmeddiḥen i syad-is, winna d rxis. Yella win yettmeddiḥen s uqerruy-is i ugdud-is, winna d lefḥel. Nekkini daɣen, tikwal deg ugdud, tikwal seg uqerruy-ik. Ala d-yessawal, Masinisa di leqber-is, Masinisa di leqber-is, d acu i la d-yeqqar? Agdud ma iheggi iman-is, uqbel ad tfuḥ lgayt inebh accaren-is, uqbel ad tfuḥ lgayt inebh accaren-is. D akessar, d asawen, dduz ur yettbuṭi yiwen. D akessar, d asawen, dduz ur yettbuṭi yiwen. Ala d-yettsuɣu, Yugurten seddaw wakal, Yugurten seddaw wakal, ala d-yettlummu ɣef wid yekkaten uzzal, yugad yettru, yeẓra lgayed d ačeqlal, yugad yettru, yeẓra lgayed d ačeqlal. D akessar, d asawen, lgayed bu imeẓẓuɣen. Yeɛteb meskin, ass-a yugad ɣef tarwa-s, ass-a yugad ɣef tarwa-s. Ddaw tmedlin, yettsuɣu-d Takfarinas, yeẓra daɣ ttendin imcumen d at uferḍas, yeẓra daɣ ttendin imcumen d at uferḍas. D akessar, d asawen, d dduz ur yettbuṭi yiwen. D akessar, d asawen, d dduz ur yettbuṭi yiwen. Ad ak-yeɛfu Rebbi, teɛǧeb-iyi tezlit-agi, mačči d kra, mais amek armi toujours yettbuṭi yiwen-agi, yeɛni? Daymen nettaf insi. D ungif, meḥsub. Ih, ungif. D yiwen kin, yiwen n uzmir i d-nawi ɣer lḥebs, ad t-nerr ɣer lḥebs. Ma d yiwen i d-yeggran? Ad terreḍ ɣer lḥebs yiwen, ad d-yilal wayeḍ. Aha kan, rnu-yas-d. Ddunit akka. Rnu cnu-yas-d yiwet amar ad ibedd ṛṛay. Serreḥ-i. Acḥal i yeksa taɣaṭ, I yekkes taɣaṭ-is, yeqqen takrabaṭ. Teḥya Lezzayer, acḥal i yenher ulli, yettḍum lekwari, ass-a yeḥkem l'Algérie. Teḥya Lezzayer, acḥal i yeksa taɣaṭ, i yekkes taɣaṭ-is, yeqqen takrabaṭ. Teḥya Lezzayer, acḥal i yenher ulli, yettḍum lekwari, ass-a yeḥkem l'Algérie. Teḥya Lezzayer. Zik sawalen-as bu yeqjan, yesseɛlaf ilfan di laṣas, ɣer urumi d aqeddac yelseq. Ass-a d aqerray i t-rran, gerrzen-as itran, Lezzayer yugi ad tt-yaṭeq, yiwen yiwen i ineqq. Yebɣa ad yegzem iẓuran, ɣ-ibeddel-d s lqames, m Beqbayel ad t-yemḥeq. Teḥya Lezzayer, acḥal i yeksa taɣaṭ, i yeksa taɣaṭ, s yeqqen takrabaṭ. Teḥya Lezzayer, acḥal i yenher ulli, yettḍum lekwari, ass-a yeḥkem l'Algérie. Teḥya Lezzayer. Tugdut i nebɣa nekni, tebna f tdukli yernu d s tidet. Adabu amesbaṭli yugi tadukli, yundi-d ticerket. Yenna-k Lezzayer ad terwi, ma ur teḥkim l'armée, fad ujenwi qablet-tt. Teḥya Lezzayer, yenna-k Lezzayer ad terwi, ma ur teḥkim l'armée, fad ujenwi qablet-tt. Teḥya Lezzayer, acḥal i yeksa taɣaṭ, i yeksa taɣaṭ, ass-a yeqqen takrabaṭ. Teḥya Lezzayer, acḥal i yenher ulli, yettḍum lekwari, ass-a yeḥkem l'Algérie. Teḥya Lezzayer. Aḥu! Nekni di zik nugi-ten, aṭas i d-xelfen, tugi-ten ula d tamusni, yid-sen temɣunza. Izzayriyen mi faqen, zwin ay weṭṭen, lɛelbu tagmat temtadir ccaruka. Isawel ijadarmiyen, s abrid i d-ffɣen, rṣaṣ iɣleb ssiɛqa, aṭas i yenɣa. Isawel ijadarmiyen, s azniq i d-ffɣen, rṣaṣ iɣleb ssiɛqa, aṭas i yenɣa. Acḥal i yeksa taɣaṭ, i yeksa taɣaṭ, ass-a yeqqen takrabaṭ. Teḥya Lezzayer, acḥal i yenher ulli, yettḍum lekwari, ass-a yeḥkem l'Algérie. Teḥya Lezzayer! Teḥya Lezzayer! C'est un plaisir. C'est-à-dire, yeksa taɣaṭ, din din yeḥkem l'Algérie. Din din. Yeḥkem l'Algérie. Yeksa taɣaṭ uqbel 62, en 62 direct. Yeɣḍel akk imeksawen, yuɣal netta d ameksa. Safi, Hassana Rabia-agi, c'est pas une rumeur, c'est une histoire vraie. Hassana Rabia ibtida'i. Ibtida'i. Mačči mutawassiṭ. Wallah, xas rnu neɛǧeb fell-as, skud akka, mazal cwiya la démocratie. Après le 12 ad terwi, ẓriɣ. Après le 12 ad terwi, mi nekkini bɣiɣ ad d-sfiqeɣ Izzayriyen s taɣect-agi. Ad d-siwleɣ i tmurt n Lezzayer s umata, si ccerq alamma d lɣerb. Soulèvement populaire. Pacifique. En même temps, ad d-iniɣ belli nekkni akk d atmaten. الجزائر بلادك بلادي، من ثوابت الأمة، من ثوابت الأمة. نقراو لغتك ولغتي، هكذاك وصاو جدادنا، هكذاك وصاو جدادنا. سرح، ما نتخلفوا في حتى شي. يا لا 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 لا، ما دام الإسلام وحدنا، ما نتخلفوا في حتى شي. يا لا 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 لا، ما دام الإسلام وحدنا. جزائر حقي حقك منذ ألوف سنين، منذ ألوف سنين. نقراو لغتي ولغتك، أنا وأنت مسلمين، أنا وأنت مسلمين. عقلني أنا دمك، يا لا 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 لا، ربي حساب النكرين، الجزائر بلادك بلادي من توابيت الأمة، من توابيت الأمة. نقراو لغتك ولغتي هكذاك وصاو جدادنا، هكذاك وصاو جدادنا. ما نتخلفوا في حتى شي، يا لا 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 لا، ما دام الإسلام وحدنا. ما نتخلفوا في حتى شي، يا لا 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 لا، ما دام الإسلام وحدنا. الجزائر حقي حقك منذ ألوف السنين، منذ ألوف السنين. نقراو لغتي ولغتك أنا وأنت مسلمين، أنا وأنت مسلمين. عقلني أنا دمك، يا لا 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 لا، ربي حساب النكرين. عقلني أنا دمك، يا لا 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 لا، ربي حساب النكرين. الجزائر بلادك بلادي من ثوابت الأمة، من ثوابت الأمة. نقراو لغتي ولغتك هكذاك وصاو جدادنا، هكذاك وصاو جدادنا. ما نتخلفوا في حتى شي، يا لا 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 لا، ما دام الإسلام وحدنا. ما نتخلفوا في حتى شي، يا لا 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 لا، في الشمال أفريقيا. ها هو سيدي. C'est un plaisir ad fell-ak yeɛfu Rebbi, ad ak-d-iniɣ. Mačči ad fell-ak, serrḥeɣ-ak, fkiɣ-ak cṭaḥ la liberté, teɣyiḍ-d deg-i. Mačči ad ak-yeɛfu Rebbi, ad fell-ak yeɛfu Rebbi, ad ak-d-iniɣ ass-agi. Tvuṭaḍ? Afennan leɛmer yemmut. Tvuṭaḍ neɣ ur tvuṭaḍ? Ur vuṭiɣ, ur ttvuṭiɣ. Voter, c'est un coup de chance dagi, mačči zeɛma, t'as pas besoin d'avoir les convictions. T'as pas le choix. Nekk ad vuṭiɣ i wakken ur yettvuṭi ara ugdud n Lezzayer. Ruḥ, bren, bren. Hatan. Anwa i d-iffɣen? D kečč. Ḥakem Suleyman. Ad tɛawdeḍ ad ttenteḍ la chance-inek? En toute transparence. Anwa i d-iffɣen? Suleyman Ḥakem. Ḥakem Suleyman. Suleyman Ḥakem. Qahwa Ḥmida. Lɛeb Ḥmida. Warcam Ḥmida. Anwa irebḥen? D Ḥmida. D Ḥmida. Voilà, ad ak-nini tanemmirt-inek a Dda Yunes Budawed. C'est un très très grand acteur, réalisateur et chanteur. Ça fait plaisir. Tanemmirt imi d-tusiḍ ar ɣur-neɣ. Tanemmirt. Ça fait plaisir. Anṣuf yes-k a mimi d ak-yehwa. Arraw Ferɛun di tilivizyu. Ila ka tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ? Sɛiɣ kan ad d-siwleɣ, ad xedmeɣ un appel à l'unité. Avec plaisir. Ur smeḥsisen ara i yigad-nni i la k-yeqqaren les Zouaves. Les Zouaves izzayriyen akked les Zouaves, c'est une histoire. Zouaves انبثق من الزوايا، من زواوة، بلاد زواوة. الوهارنة يقولوا نروح لبلاد زواوة. زواوة، parce que القبايل عندهم بزاف الزاوية، سموهم زواوة. C'est tout. ما ناش حركة. حنا 900 et quelques mille, c'est la télévision algérienne qui l'avait dit, du temps de Boumediene, 900 et quelques mille sont des combattants, des martyrs en Kabylie. كيفاش حنا مع فرنسا؟ حنا ضد فرنسا. عميروش ضد فرنسا. ما كانش الدسرة اللي ما عندهاش مجاهد وما عندهاش مسبل وما عندهاش شهيد ضد فرنسا. Voilà. Tanemmirt-inek a Dda Yunes. والسلام عليكم. كونوا على يقين. Un ennemi, un ennemi باش يضرب السهم نتاعو يوجهو اللي على يقين. اللي راه على يقين يوجه السهم نتاعو باش يقتلو، باش يخلي الشعب يتيم. C'est parce que la Kabylie فايقة منذ 62. على هذا راهم يوريوها بالصبع. حنا ماناش حركة، حنا زعماء. ولاد les frontières اللي حركة، اللي دخلوا من les frontières في 62. سقسيو عليهم. اشكون اللي سجن بوضياف؟ اشكون اللي نفى فرحات عباس؟ اشكون اللي نفى ايت احمد حسين؟ اشكون اللي قتل عبان رمضان؟ اشكون اللي قتل عميروش وبيعو؟ اشكون اللي قتل العقيد لطفي؟ اشكون اللي قتل شعباني؟ محمد خضر، كريم بلقاسم، هادو هما حزب فرنسا. ماشي حنا، حنا حزب الجزائر ونموتوا على الجزائر وتحيا الجزائر. وانا ما نفوطيش، والله ما نفوطي. Même تخرجوا رئيس يكون ضعيف، يكون ضعيف، puisque رئيس ما يتبعوش الشعب يكون ضعيف. انتم بغيتوا رئيس يكون ضعيف. Walakin ccɛeb haw qawi. Sslam ɛlikum. Tanemmirt-inek a Dda Yunes Boudawed, je respecte beaucoup en tant que chanteur, en tant que réalisateur, en tant que comédien aussi, et en tant que personne. Voilà, sauf ici, même d ak-ihwa, Ḥakem Suleyman-agi d ttqeṣṣir kan, ur nelli ara d igellid, nekkni, on ne sommes pas des pharaons, on n'aime pas le pharaonisme. Akken k-yenna Si Sadeq, ad fell-as yeɛfu Rebbi, on n'aime pas le pharaonisme. Donc, voilà, je vais dire, il faut pas tomber dans le piège toujours parce qu'ils sont en train de manipuler, wten s le drapeau ur tecɛi ara, wten s Naɛima Ṣaleḥ ur tecɛi ara, wten s les islamistes ur tecɛi ara. Tura anda les makistes, faites attention aux jeunes makistes surtout, ne répondez pas à leurs provocations. Donc, ceci dit, ma kac intixabat, ma ɛla ɛṣabat, d kunwi d aɣbel-nneɣ, mačči d nekkni i d aɣbel-nwen. Neɣ akka? Akka. Voilà, ad nuɣal ihi, nekkini yuf-iyi uqermud a Dda Yunes. Ḥasan, tanemmirt imi d-tusiḍ. Tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen, a Mik a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tikkelt tayeḍ, procuration. Tbeṭṭi la tikkelt, la snat tikkal, la. Tanemmirt imi d-tusiḍ. Tesɛiḍ awal kan tesɛeddiḍ akkagi, yeɛni. Leɛmer i buṭṭiɣ i ddunit-iw, u jamais ad buṭṭiɣ ḥaca ma ibedd-d wergaz. Ma ad tesɛeddiḍ s yamik neɣ acu, ça fait plaisir. Ba, sɛeddiɣ sslam-iw i gad akk i yessnen, i gad akk i iḥemmlen, i gad akk i ḥemmleɣ. Voilà. Tanemmirt-nwen. Ça fait plaisir. Bon, tessnem iɛedda tedwilt amek tella. Wagi, c'est un chapitre kan i d-nerna ɣef les élections-agi. Yufeg-aɣ uqermud, ma yella vraiment yufeg-aɣ uqermud, yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ ugellid, neɣ yufeg-aɣ akken d awen-ihwa. Acu ɣ yufgen ass-agi? Yufeg-aɣ lkonsula, neɣ yufeg-aɣ la dayra? Yufeg-aɣ la dayra, ɣ-yeqṭa akk dayra. Ay. Yufeg-aɣ lbuṭ. Yufeg-aɣ lbuṭ, ah, jamais llant akk tefranin, akk ur nesteɛrif ara yes-sen. Yufeg-aɣ lkonsula, yufeg-aɣ lkonsula, ihi. Aya, qerfet-d akka d tifetti. Dini, dirin, dini, direct. Voilà. Yiwen, yiwen, iqa nsuɣ mliḥ, ha? Yiwen, rǧu tbuṭiɣ internet. Suleyman, yiwen, pardon. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ lkonsula! أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. عمرها ولا راك شطران. تربح العيب في الميدان ويضحكوا عليك الجيران. تربح العيب في الميدان ويغلقوا عليك البيبان. خائن سليمان، خائن سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. اللي يشارك نعطي له خدمة برلمان ولا في السينا. اللي يشارك نعطي له خدمة برلمان ولا في الصين. تهلا فيك، تهلا فيا. 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها. 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن سليمان.